Hnub no peb sawv daws tuaj kwv ntoo nyob rau tiaj nqeeb os. Nqis rau txoj kev hauv no na. Nqis mus hauv no mus, peb yuav mus kwv ntoo los ua nkuaj nyuj. Xyoo no peb yuav tu nyuj lawm, tej zaub ces peb yuav tsis ua lawm na. Ua los ua me ntsis me ntsis tau noj thiab tau muag tej nyuag tab laj zoo li ob xyoos yav tag dhau los lawm na. Txoj nram no ces txoj nqis mus rau pem nram cov ntoo lawm. Tej hav zoov no kho siab kawg, txias txias xwb na, npaum nkaus li nyob es na. Koj tus rau khau koj. Kev ntxhab ntxhab xwb na. Txhob xav hais tias lub caij ntuj qhua no yuav mus yuav tsis ntog. Rau khau ces nplees cov nplooj qhua no ces ntog muaj ceem xwb na. Peb los txoj saum no los, ces los mus tshwm rau txoj ntawm no. Txoj no yog txoj kev tsheb, los cov tsheb mos aub tuaj thauj ntoo. Tsam no peb yuav nqis los rau txoj nram no, peb mus rau txoj kev tsheb mus lawm. Peb tuaj txog pem nram qhov nyuag tiaj zog nram no, hais tias yuav mus kwv ntoo no tsam sib tw los noj qaub. Noj qaub, noj cov qaub no ntxim qab kawg na, noj qaub tso peb mam li sib tw mus kwv ntoo. Peb noj qaub tas peb nqis los mus lawm na. Peb nqis los mus rau txoj kev tam sim no. Puag tsaib ub peb kwv ib co ntoo los ua ncej laj kab rau ntawm no, tub sab tuaj muab nyiag tag. Ces tam sim no peb tuaj kaw ib co yuav ua nkuaj nyuj, ua nkuaj nyuj rau peb tsev neeg na. Ces tam sim no rov qab sib tw tuaj kwv, kwv rau yuav kom es tsheb tuaj thauj. Cas tus pem tseem ua txiv thais liab nce ntoo thiab lauj. Tam no yog nqis hav tsis tsawv na, ib pliag mas ntshe yuav nce toj mas ntshe nplaig yuav hlauv os. Hais txiv tsi? Qhiav. Cov no. Tuaj txog ntawm cov txiag no lawm. Ua, cov txiag no tuab dhau yuav cas kwv na. Cov no yog cov pua es kom nyuj tsuj es txhob dam. Lawv hais tias cov no yog ib co noj tau tab sis mas yus tsis tau noj li na. Lawv hais tias noj iab qhib qhib qab qab rau nqaij nyuj, nqaij qaib mas qab thib ib hlo. Yog hais tias muaj nqaij no kuj xav siv ib teg na. Muaj ntau kawg, lawm no mas lawv tias rho mus mas tsis txaus neeg yuav li na cov no na. Ziag no peb tab tom kwv cov txiag no. Tseem tshuav ib co nyob rau sab puag nrad thiab na. Ces peb kwv cov ib nta no ntej tso. Txhob qw mas. Nyab, cas kwv tsis kwv li, nais kwv os, twb qhia koj muab kwv tas li koj. Ob, nej mus tag saum kuv na thib kuv mam li los qab. Las xwb, sab tiag tiag, sab tiag tiag. Hnyav kawg kiag, plaws ces yeej rhia tsis sib haum, rau qhov hais tias sab heev ib daim txiag no na. Tuaj ob nti ntau los yog yuav luag peb nti. kwv ib zaug, sib tw los zaum ib thib, ib leeg ib daim hnyav kawg kiag li os ntuj. Peb puas yog 10 leej mas? Cov nyab no tsis paub hais tias peb cov nus no kuj lub nyab tiag tiag. Peb kwv cov ntsa ntawd tas thiab no peb nqis rau pem hauv qab tsua. Ntxim thiab neeg ab. Ces mus sim seb hauv zoo cas na. Neb txoj kev zoo no xwb kuv nrog nej mus puas lab, vim rau qhov nej cov ntsa hnyav dhau. Thiab no peb kwv cov no lawm. Peb no ntxim kho siab thiab txawm tsaus ntshai hwv ab ntxhab ces ceb tug nqi xwb peb yog los rau pem no mam li sib tw thau tawm rau yav pem no peb mam kwv. Ua pag hlob peb yau xwb, kwv cov ntoo no na. Thiab no peb hloov los kwv mab xeb lawm. Txiv hluas mas tseem muab rau tiab kwv nkaus ob tug. Nej ces swb kiag. Nej tsuav cas pliag pab nrad los tas tsis muaj twg thau ntoo rau nej os. Ntoo nyob puag hauv kwj ha qhov muaj ntsis ntxhab os. Nyias tau nyias sab sab nyias xwb. Ob tug nyab no kwv tsis tau, ob tug nyab no ob leeg toj ib tug xwb tam no na. Ntuj. No Tam no txiv hluas siv mas ib tug na, puas tas nws twb xam ob tug na. Tsis, txiv hluas xa los ob tug. Nyias tau nyias sab sab nyias, kwv cov ntoo no tsis yooj yim. Sab no peb mus rau tom cov ntsa lawm. Cov ntsa txoj kev txaus ntshai heev os. Tseb mus yog cov toj tim yab ces kawg tag li os. Txaus ntshai heev os sab ntawm no na. Me na, kuv tsis nrog nej kwv li os. Nyob puag hauv, nyob hauv kuv tsis nrog nej kwv os. Nyob txaus ntshai. Nkawd, kuv xav tias txiv hluas nkawd kwv nkawd los xwb. Txiv hluas. Ua, cas kuv twb ntshai ntshai. Nkawd mus puag tom no, txoj kev mus tom no mus. Kuv xav tias pliag kuv poob kiag hauv ces kwv tag kuv na. Ua, mus sab puag nrad mus na, qhov no nyob puag hauv qab tsua txaus ntshai. Hnub no tej tau tuaj nce plas toj no mas. Kuv ntsia xwb ces kuv yeej txaus kuv dhau li os. Tsis ua qhov zoo li hos. Ntxiv mas hu, sab hauv mas tseem ntxhab sab sab peb nce pem os. Kuv saib nej los nej tuav cov nroj no nkaus xwb. Ua ntej yuav los nto saum no mas yeej tsis yooj yim na, qhov hauv no na. Tseem nrhiav hauj lwm tiag tiag yuav. Lawv kwv ntoo puag hauv los tshwm rau sab qab tsuas no. Pheev no saum no ces yog pob tsuas xwb na. Ntxim kho siab tiag tiag. Nkawd kwv tsis tau cov ntsaj nyab. Kuv tias nkawd kwv tsis tau cov ntsaj nyab, maj mam tso cov ntoo tawg. Maj mam cas peb txog. Kho zoo mas. Peb daim no hnyav os. Cov no pab me tshaib tshaib plab los so. Sab tiag tiag, tus twg tus tshee tshee xwb tsam no. No nyias sab sab nias li. Ho yuav pom xwm tso li ntawd xwb pom. Muab cia, muab niam naim luaj, muab tso ntawd yog tsis kov no. Tsam no peb kwv pag puag nram no tiav li no na. Sawv daws xa los txog ces tas li no lawm. Ces peb yuav mus kwv cov pem ntej puag pem. Ces peb kwv tas li no na, peb yuav mus rau yav puag pem na. Thaum ub peb me peb noj cov txiv no na. Tsam no pom los yeej tseem nco lub neej thaum me nyuam yaus cov txiv no na. Pag no ces kuj tsis deb npaum li cas thiab kuj tsis npaum li pag nrad tab sis mas kwv ib hnub no xub pwg mob tas li. Xub pwg yeej tsis zoo yuav li os, xub pwg liab tas li. Sib pab kwv mus yuav mus tsev lawm. Ntshe yuav ntxhab txoj kev heev kho siab heev as pag no na. Tswv Tau Xeeb kom nej kaw rau sab nyuag no es. Ui, yuav luag ntog thiab ntuj. Ua, nkawd ces nej ib niam txiv ua tau xu siab los? Ha. Cov no yuav kwv mus ua dab tsi na? Mus taub kwv mus tau. Mus taub ces tseem ua npaib. Maj mam tso, txawm rawm maj tso na, niam dab laug tso na koj mam tso. Npab ntev. Hnub no kwv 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 hnub poob thav sab tiag tiag na. Tam no peb kwv ntoo tas peb los mus tsev. Tib co nyias sab sab nyias npleg hlau hlau xwb na.